Bonjour tout le monde, tout le monde i rogard anou isi à La Réunion et dans toute la zone de l'océan Indien, hein, Nila. Bonjour. Bonjour, bonjour tout le monde, bonjour toute La Réunion, bonjour tout l'océan Indien, comme on vient de dire. Et puis, nou néna in ti zafèr pou dir, hein. Ouais, nou profit de l'occasion de cette fin d'année là, comme d'habitude, comme toutes les années, nou ariv in ti kou pou souhaiter azot un joyeux Noël. Et puis une bonne année. Une bonne année aussi. Bonne année 2016, hein. Il paraît que les années paires sera meilleures. Ben, peut-être. Parske lé zané inpèr lété bon osi pou nou, parske Kanal Austral la bien progrésé, hein, la grimpé dans la médiamétrie. Merci à toutes les gens qui regardent anou, bien, c'est à cause de zot, hein. Ouais. Et puis après, kosa dir ankor pou sèt ané-la ? Ben, nou espèr ke l'ané 2016, ben, va continuer toujours dans la musique, dans le chant, dans la danse, dans la joie, dans la bonne humeur. La cuisine, la cuisine, parske nou banna i èm la cuisine, zot, hein. Alors, nou lé une chaîne de musique, pardon, mais on a l'impression que nou devenu une chaîne de cuisine, parce qu'à chaque fois qu'on trouve demoun, i di aou konmsa, kan i parl Kanal Austral, i parl de la cuisine, hein, alors qu'avant tout, nou lé une chaîne de musique, hein. Ben, c'est dû à quoi, ça ? Ben, demoun La Réunion i èm manzé, i èm plézanté, i èm kan lé très, très convivial. Donc, du coup, les gens i èm sa, i adapt azot vi. Voilà. Alors, donc, nou fé de la musique, nou fé de la cuisine, et puis nou fé de la culture. Mais de la culture dans sa globalité, hein, beaucoup de culture, donc les gens i èm sa. Alors, quelques petits changements pour l'année prochaine, comme ça, par exemple, pour l'émission Brève Rencontre et Koz pou nou, nou sa vitman konmsa, l'année prochaine, nou fusionne les deux et nou fé seulement Koz pou nou. Voilà. Hein ? Lé mieux. Lé mieux. Lé mieux, hein ? Parce qu'avoir Brève Rencontre pour les jeunes et Koz pou nou pour les vieux, i fé ce qu'on appelle une ségrégation. La, i mèt les jeunes un côté, les vieux un côté. Nous, l'année prochaine, nou mèt les vieux, les jeunes tout en même temps dans une seule émission qui appelle Koz pou nou. Koz pou nou. Voilà. En tout cas, nou té kontan d'être là aujourd'hui avec zot pou souhaiter azot une très bonne année 2016. Et puis après, comme là, na Noël aussi, donc joyeux Noël. Un joyeux Noël à tout le monde. Voilà. Na pa tro sapin aujourd'hui, non ? Na poin du tout. Ankor, na pa fé sapin. Na pa eu le temps de faire un sapin. I travay tro, i travay tro, i travay tro. Na pa eu le temps de faire un sapin, mais c'est pas grave, hein. Et puis, ben, nou di azot, nou retrouv l'année prochaine. Nou retrouv l'année prochaine, l'année prochaine, surtout, et surtout, change pas, reste comme ça. Bouge pas, reste bien installé chez zot comme ça, regarde Kanal Austral et Piment TV. Piment TV. Allez, nou retrouv. À très bientôt. À bientôt.